Кыттыыны кэлбит Акал Үтүө күн буолуохтун, убастабыллаах Степан Анатольевич, убастабыллаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, спорт ветераннара уонна бу Николай Николаевич Тарскай кириэһигэр ыытыллар Саха Республикатын чемпионатын бары кыттыылаахтарын, тренердэрин, судьяларын, эһигини барыгытын Саха Республикатын физкультура спорка министерствотын аатыттан салаллан кэлбит Саҥа дьылынан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин! Вручается Сабраеву Степану Анатольевичу, главе муниципального образования Чувашской Республики Саха-Якутия. Уопсайдытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит биир дойдулаахтарбытыгар охсон ытыс тыаһын бэлэхтиэҕиҥ. Күндү мааны Чурапчым улууһун дьоно-сэргэтэ, күндү ыалдьыттар, спорт ветераннара, уостабыллаах Гаврил Михайлович, уостабыллаах бу Илик эҥэр уонна Сунтаар улууһуттан уонна Томпо улууһуттан кэлбит коллегаларым, улуус саҥа баһылыктара уонна күндү спортсменнар, эһигини барыгытын биһиги Чурапчы спорт туонатын түһүлгэтигэр, Чурапчыбыт сиригэр-уотугар 66 төгүлүн ыытыллар Николай Николаевич Тарасов кириэһигэр Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпионата аһыллыбытынан Чурапчы улууһа оройуонун муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, Чурапчы улууһун көҥүл тустууга федерациятын уонна тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Олимпийского резерва имени Дмитрия Петровича Сургина. Үтүө күнүнэн күндү Чурапчы улууһун кэтэ күндү спортсменнар, тустууктар, спорду эҥэрээччилэр, судьуйалар, тренердэр, эһигини бука барыгытын Чурапчы туонатыгар Николай Тарский бирииһигэр республика чемпионата үрдээх тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымҥа хаалыммытынан республика олохтоох бэйэни алайыныга эһигитин аатыттан, республика улуустарын баһылыктарын ааттарыттан, итиннэ бу ыаллыы ыытар Талах сыллаах Таатта дьонун-сэргэтин общественнай аатыттан улаханнык үөрэн-көтөн туран, сүһүөхпүнэн сүгүрүйэн, холдукпунан хоҥкуйан, итии-истиҥ эҕэрдэни тириэрдэрбин көҥүлээн. Күндү доҕоттор, биһиги Оро кэриэтэ босхо дьуктарлаанна аҕалар Чурапчы тустууга оскуолатыгар туох тоҥуоруһу махталлаахпыт. Чурапчы тустууга оскуолата Саха тустуутун оскуолатыгар итиэннэ биһиги төрөөбүт төрүт дойдубут Улуу Советскай Союз тустуутаайдарыгар туохха да тэҥнэммэт уһунан суоллаах-иистээх көмөнү, өҥөнү хаалларбыта. Бүгүн даҕаны Чурапчы улууһа Чурапчы тоҕус томтордоох Чурапчыга өрөспүүбүлүкэбититтэн 160 республика бастык тустууктара кэлэн асфальтаттан үрдээх үчүгэй тустуулары көрдөрө сылдьаллар. Бастыҥнаах Чурапчы улууһун олохтоохторо, Чурапчы улууһун аҕалалара Степан Анатольевич. Бу республика чемпионата Николай Николаевич Старскай аатынан чемпионат Аҕа эҕэрдэлиибин уонна кэлбит дьылынан эмиэ эҕэрдэлиибин уонна күрэхтэһии хаамытын билиһиннэриэм этэ. Күрэхтэһии бүгүн финалистар биллиэхтэрэ уонна хассын сарсыарда утешительный уонна киэһэ 6 чаастар буолуохтара.